Germany has become the first country to react to the arrest of Delhi Chief Minister and Aam Aadmi Party Chief Arvind Kejriwal by Enforcement Directorate in the excise policy case. Responding to the media inquiries, Sebastian Fischer, spokesperson of the Germany's foreign ministry, conveyed the country's stance on the matter. Fischer expressed his hope for a free and impartial trial, highlighting the importance of due process and the presumption of innocence. Fischer emphasized that Kejriwal, like anyone facing accusations, is entitled to fair and impartial trial. Germany's statement underscores international interest and concern regarding the legal proceedings surrounding Arvind Kejriwal's arrest, emphasizing the need for adherence to the democratic principles and the rule of law. Also wir haben den Fall zur Kenntnis genommen. Indien ist ein demokratisch verfasstes Land und wir gehen davon aus und erwarten, dass die Standards in Bezug auf die Unabhängigkeit von Justiz und demokratischen Grundprinzipien auch in diesem Fall Anwendung finden werden. Und wie jeder Beschuldigte hat Herr Kejriwal Anspruch auf ein faires, unvoreingenommenes Verfahren. Das schließt ein, dass er von allen bestehenden Rechtsmitteln ohne Einschränkung Gebrauch machen kann. Und die Unschuldsvermutung ist ein zentrales Element der Rechtsstaatlichkeit und muss für ihn gelten.